Aloha kākou. Eia nō kēlā pola. Manaʻolana wau hiki iā ʻoukou ke ʻike i ka nui o ka iho ʻana o kēlā wahī ea i loko o kēia pola. ʻEā? Hoʻomanaʻo paha ʻoe i ka wā i komo ma loko o ka ʻōmawawe, ʻeā, ua hele a wela loa ke ea i loko o kēia pola. A no laila, ua ua māhua aʻe, a ʻo kēia wahī ea, aia nō ma luna nei, ʻeā? A ʻo kekahi o nā lātoma, ua pakele lākou mai kēia wahī ea, mai kekahi puka ma ʻaneʻi paha, ʻeā? A ʻaʻole nui nā lātoma i koe. A i ka wā i maʻalili ai, e like me kēia manawa, a ʻaʻole i pono kēlā ea i ka lumi he nui loa. ʻEā? A ʻo ka mīkā ma waho, ua ʻoi aku ka nui o ka mīkā ma mua o ka mīkā o loko. A no laila, ke pahu nei kēia mīkā i kēia wahī ea i lalo. ʻEā? So, hiki iā ʻoe ke hoʻāʻo i kēia hana ma ka hale inā ʻaʻole ʻoe piliwi. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.